Shani kabusha? Awa ndife bwino nga namumbona. Eka pe mpalame we kumone mutende wa bapa Mama mama mama. One kabusha ibeli lya bakabusha. Hmm. Namuchinja amalembo bakabusha. Namuleka ifisali muli mu biscuits. Eh, kaili balanda ati umubili taukulwa nenjelwa iyo. Awa abana amasuko kabusha. Ero lero wampapusha wasangwa kuno kabusha. Ine njishibe nga kafundisha uli mu field ulefunda abasambi bobe. Mba lero wampapusha wasangwa kuno. Nefitabo waliko kwenda na fyena. Ah, basa ine nimbona okuchila nkafwe na BP nolo okuchila nkafile okuchinja efintu ofo nshinga kwanisha okufichinja ninchita staff bukafundisha kale apande twalila fye nobwikashi bwandi teti ntwalile okuba kafundisha bukafundisha bwamfilwa mwalikwanina imwe bene bakafundisha. Ninshi kabusha ninshi. Shilemona obukankala bwakutwalila okuba kafundisha ku basambi banchilile amasomo shilemona. Kabusha walosha mwisa. Walosha mwisa. Apeli ashilintu lyayanguka shilemona obukankala bwakutwalila okuba kafundisha ku basambi banchilile amasomo ni pamulandu wakwe bati imwe mwe basambi bandi abengi sana mwalikwatisha sana amasomo ukuchila amano. Nomba ecintu eco mulaba mulaba wakwe bati nayo ena amasomo umuntu wapangira amasomo alikwete amano. Nawishiba ine kafundisha wamfundile tali ni kafundisha wa masambililo nangu amasomo yo ali ni kafundisha wakwete amano eco na ine nakwatila amano. Anjebele kwe bati naye na masomo ndemona uwayapangile ecabalilepo mano umuntu wa mano alikele panshi aelenganya ati tubikeko finshi apa tubikeko amasomo abomfesha amano. Nomba imwe mulabomfya sana amasomo yenu ukuchila na amano. Shilamona kankala bwakutwalila okuba bakafundisha wenu. Kabusha. Lyonse ndakweba nati ngolelanda na ine. Wilalanda mu manshoko. Ule yafe straight to the point wafe pa ground wanjeve chilipo. Not if you shoko pita mumbali fyo kabusha. Wafe straight to the point kabusha. Efyo efyo lyonse nkwebe. Nalamilula pamulandu wakwe bati naimwe kafundisha wamifunde nikafundisha wa masomo. Nawishiba iyo nshita imwe bakafundisha muposa mulefunda abasambi benu mulya mukalashi ubukankala bwa X abanenu iyo nshita baposa okufunda abana babo okupanga iyo X ico echilenga abasambi benu nga bapwisha amasomo besa mukulalungisha ama X yabalya obo balefunda okupanga ama X epo pe abera obupusano obukankala. Nomba pantu mulandu wakwe bati ukasanga kafundisha alefunda omwana mukalashi ero alimwe bati sambilila okabeko nga ine ichilepilibula okwe bati alemufunda uli omwana akeseba nga ena ekachita efintu fyakupapusha ku kyalo kyakwe libe ambe okufunda oyu mwana akese echita efintu efikalamba ku kyalo kyakwe icho cho shilemona obukankala bwakutwalira okuba kafundisha imwe mulafunda abana efintu fya fiswati umuntu aikala fye nefiswati mu mutwe echo nicho shileshupira so shilemona obukankala bwakutwalira okulamifunda pamulandu wakwe bati mumwalibelela okusambilila efintu fyakuswata ifiswati tamufunda abana okupanga ekintu. Abangeleshi batila ati life is a performance not a rehearsal. Nomba ndapapa imwe mu kyalo kyesu muno mufunda abasambi benu amali yeso icho echilenga balikana mu mutwe baswata fye fintu fya kuchita tapabo icho baishiba. So nshilemona obukankala bwakutwalira okutwalira okumifunda pantu mweko bati mwebene mwalibelela na masomo yenu tamukabira okukwata amano. Okay, kabusha fiwalanda fyansungusha ero kabili fishinka tekuti ntalike na kalya iyo. Nomba ichishinka chakwe bati ine ndi mubomfi fye kabili ine shili mu authority ishikwete authority ili yonse ya kuchinja fintu fyakwe bati mpange ba, ba curriculum ba syllabus and whatever fisanga fye tufisanga fye fibombero fye bakupera ulengile nchite bakupera fyakubombya ni uno muku tulechite ifi uno muku tulechite ifi ino temu tulechite ifi uno mwaka emu yesu kuchite ifi fifunde fye tukonga kabusha shikwetepo nsambu shikwetepo amaka kabusha yakuchinja fintu. Ifyo wasosa kuti chaba chishinka chaba chishinka uli mubomfi. Ah, nachafwa nkwebeko echintu chimo muli ubu bwikashi twaikala nga tawingafwaya enshila tawingafika nokoleya elo ubushiku bwakumona obukankala bwa chibi ni lulya chaisalika nolo chaisuka lero nachakabila nkwipusheko esambililo limo ng'omubomfi wenu bushe nga chakweba ati nyinefwe akwata omwana lulya akwata omwana asakama n'obubumbo bwa mubiri wakwe amba okushita omukaka wa ng'ombe. Ukupunwisha uyu mwana. Bushe uyu mwana nga alikulile akakwata amano yanshi? Akakwata amano ya banyina nangu kuti akwata amano ya ng'ombe? Kabusha, Kabusha, wilapita manshoko, Kabusha, ninkukanya. Just go straight to the point. Apa tapali amanshoko. Ndi fyaololoka. Bushe uyu mwana akakwata amano ya kwa nyina wamusungile mwifumo imyeshi 9 nangula ubongo bwakwe bukengililwa no mukaka na mano ya ng'ombe yaleonka ku myaka 2? Okay, Kabusha, uyu mwana nga akulila chipi chipi ne ng'ombe, akulabiyevya nge ng'ombe, alakwata amano ya ng'ombe. Ico co ndekele ukufunda imwe mwe basambi bandi mwe bakwata amasambililo sana ukucila amano. Ine nalikwatisha amano, teti ntwalile ukufunda imwe mwe bakwatisha amasambililo. Pa mulandu wakweba ati mwe basambi mwe bapala ifi, mulesa mukutalikana na sana na bana bakwata amano ya bantu.